Үтүө күнү буолуохтуну сайдам санаалаах эҥсиилибит хочотону ытык-мааны олохтоохторо уонна ыалдьыттара эһиги истэҕит уонна көрөҕүт ФМ 101.7 Хатыҥчаан радио долгунун. Бүгүн күҥҥэ биһиэхэ долгумутугар ыры куттаах убаастабыллаах ыалдьыппыт кэлэн олорор билиһиннэрэппит бизнес-инкубатор салайааччыта, директора Алексей Иванович Винокуров. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Чэ, Алексей Иванович, бу бизнес-инкубатор тэрилтэ иһигэр, дьэ бу иһигэр эһиги бу дьарыктаах буолуу өттүнэн уонна дьэ бу хаһааҥҥыттан үлэлиири дьэ хайдах салайтаран үлэлии олороҕут? Үтүө күнүнэн. Биһи буоллаҕына 2016 сыллаахха муниципальнай Нам улуу муниципальнай тэрилтэ халыйаат тугунан протоколунан диэххэ дуу, дьаһалынан Александр Павлович дьаһалынан туох дьаһал тахсыбыта, бизнес инкубаторын тэрийиэххэ диэн. Онно миигин ыҥыран ылан директорынан анаабыттара. Ол кэнниттэн үлэбин 2016 сыллаахха директорынан ананан үлэлээбитим. Ол онно ол тэрилтэ биһи тэрилтэбит олох эдэр диэххэ сөп. Ол онно биир докумуоннаах аҕалааппыт, устааппытын, барытын, балаһыанньабытын бэйэбит оҥороммут, киллэрэммит, көмүскээммит. 2016 сыл январьттан докумуоммутун сүүрэн-көтөн баран туох баар учредительнай докумуоннарбыт барыта үлэтин бүтэн официальнай үлэбитин муус устар бастакы күнүттэн хаҕалааппыт. Уонна хаҕалыырбытыгар биһиэхэ именно балаһыанньата оһоруллубута бу эдэр уон эдэр предпринимательга киирэн үлэлиэхтээхтилэр ити биһи дьиэбитигэр икки этээстээх 600 квадраттаах зданиебытыгар. Ол веб-торги нөҥүө барар, конкурс нөҥүө барбыта барыта уон эдэр үлэһиттэр киирэннэр үлэлэрин саҕалаабыттара. Ол үлэлээн бараммыт биһи үлэ түмүгүнэн 2016 сылга үлэбитинэн именно предпринимательство хайысхаттан уонна туризм хайысхатынан үлэлээн саҕалаабыппыт. 2016 сылга биһи үлэбитинэн төһө даҕаны хойутаан муус устарга саҕалаабыппыт үрдүнэн биһи билигин республикадан 18 бизнес-инкубатор баар буоллаҕына үлэ көрдөрүүтүнэн Министерство инвест-развития рейтинг оценки деятельности таһаарар. Холобур, төһө элбэх үлэһит миэстэтин таһаарыыта, төһө элбэх дохуот киллэриитэ, төһө элбэх маннык налоговой отчет, отчетка, нолуокка төһө харчы, ну, улууска төһө харчы киллэриитинэн суоттаан таһаараллар. Ол түмүгүнэн биһи именно муниципальнай бизнес-инкубатордар икки ардыларыгар бастакы миэстэни ылбыппыт. Онно хайда эрэ үөрэн-көтөммүт, тэтим ылынаммыт, бу 2017 сыллаахха өссө күүскэ үлэлээммит, быйыл онтуйбутун подтвердить гынныбыт. Икки сылбытын республика бастакы миэстэ таҕыстыбыт. Онон эмиэ үөрэ-көтө олоробут. Онно 2018 сылбытын эмиэ тэтимнээхтик хаалаатыбыт. Ол иһин биһи хайда эрэ кырдьык 16 сылга мээнэ аҕалбатах эбиппит диэммит 2017-ҕэ бигэргэтэммит хайда эрэ настроениелаах, ону өссө күүскэ үлэлиэхпит диэн санаалаах бу 2018 сылбытын үлэлээн хаалаан эрэбит. Биһиэхэ ол аҥардас бизнес инкубатор иһигэр фонд фонд поддержки предпринимательства диэн баар. Олор буллахына именно бу малай уонна средняй предпринимателлэргэ кредит биэртинэн дьарыктаналлар. Уонна буллаҕына министерствоттан Центр поддержки предпринимательства диэн баар. Кини именно бу возмещение үлэһэр. Онон министерствоны кытта прямой кини үлэтин ситимниир диэххэ сөп. Биһи улаана биһи коллектив түөппүт төрдүө олоҕун үлэлии сылдьабыт. Ол иһин хайдах эрэ маннык үлэлииргэ кыайыылаах-хотуулаах диэн мин көрөбүн уонна сыаналыыбын. Тоҕо диэххэ биһи бары бэйэбит хайысхабытынан туһунан-туһунан үлэлиибит. Ол уонна уопсай сүмэнэн уопсай мунньаммыт үлэ көрдөрүүтэ хаачыстыбата үчүгэй диибит. Уонна биһиэхэ баар предпринимателлэр ол уон предпринимателлэрбит бары хайысхаларыгар эмиэ үчүгэй көрдөрүүлээхтэр. Биһи эдэрдэр булаадьы. Эдэр дьоннор били көрүүлэрэ көрүүлэрэ бэйэлэрин уонна маннык инструктора эдэр буолан, эрчимнээх буолан, үлэни кыайар-хотор буоланнар онон көрдөрүүлэр үчүгэй. Быйыл буллаҕына биһи предприниматель кыыспыт Лена Дмитриева диэн ити Футмания Футмания кафе салайааччыта республикаҕа ыытыллыбыт молодые предприниматели диэн конкурска ситиһиилээхтик кыттан республика сүүмэрдэммит хамаандата киирэн Дальний Востокка уонна Москва куоракка баран Саха сирин чиэһин көмүскээн кэллэ. Ол онно били Владивосток куоракка экономическай форум буолбута, именно Владимир Владимирович Путин кэлэн кыттыылаах. Ол онно кини эмиэ ыҥырыылаахтык баран онно дойду салайааччыны кытта көрсүүтүгэр чиэс тиксибитэ. Ол кэнниттэн биһи бу 2018 сылга түмүгүнэн түөрт бизнес школьный инкубатордаахпыт. Ол курдук Хатыҥ Арыыга баар. Хомустаах Бастыҥ нэһилиэгэр Бартаһаан орто оскуолата уонна Түөлбэ оҕо сынньалаҥ киинигэр үлэлэрин хаҕылаабыттара. Бу икки сылга бардаһан былырыын холобур былырыын кини сыл түмүгүнэн Шестаков сынньалаҥ киинигэр үчүгэй атыы-эргиэн ярмаркатын тэрийбиттэрэ. Именно оҕо бэйэтэ оҥорон таһаарбыт продукцията уонна оҥоһуктара диэннэр кининэн хайаабыттара. Уонна республика киирэн үчүгэй баатыттан тахсыбыттара. Ол тэтимин ыһыктыбакка быйыл бу 2018 өссө үлэлиэхпит, өссө хайыахпыт диэммит былаан ылыллыбыппыт. Хаан бүкэнтэн өссө мунньахтаабыппыт. Биһиэхэ Саха чэй компания бэйэтэ тахса сылдьыбыта. Ол оскуолаларга тахсан маннык оскуола оҕолоругар маннык чэй, ну, именно чэй эрэ диэн буолбакка, кини ыытар политикалара бу мин сахам сиригэр мин дойдубун оҥоһуллан тахсыбыт продукция диэн кинилэр кэпсииллэр. Инньэ диэн сыаллаах-соруктаах үлэлииллэр. Оттон буллаҕына ол холобур оҕолор хайыҥҥа өттүлэригэр була дьэ. Иннинэ бары нук-чэй туунан буолбакка оҕолор араас оҥоһуктарын холобур оҕо бэйэтэ финансовый грамотность бизнес деген туохха үөрэнэр. Кини холобур финансовый грамотность оскуолаттан киирэрэ диэн ыаллаах орукта Ил Дархан укааһа баар. Кини улааны Ил Дархан бэйэтин обращениетын ол учууталлар, директордар съезтэригэр оҥорбута. Оннук үлэлээн-хамнаан диэн. Ол иһин буоллаҕына биһиэхэ республикабыт үрдүнэн хас биирдии улууска барытыгар бизнес-инкубатордар арыллыахтаахтар. Бу аҕыйах хонуктааҕыта Амма улууһугар уонна Нижнэй Бэстээххэ Хаҥаласка арылыннылар, бэлэм бу Ленскэй арыллаары турар. Оннук курдук үлэлии олоробут биһи. Ону таһынан ол бизнес-инкубатор дьарыктанар дьарыга диэн икки муниципальнай дьарык программанан дьарыктанабыт именно развитие предпринимательства уонна уонна развитие туризма. Нам улууһугар диэн буолла дии. Онно дьарыктанабыт. Бу хаҥа сыл кэнниттэн биһи апрель ыйга буолбакка ыам ыйыгар былаанныыбыт республиканский форум ыытарыгар. Именно республиканский форум ыытыахпытын баҕарабыт. Туох баар предприниматель, республика предпринимателлэрин мунньаммыт онно үлэлиэхпит диэн былааннаах олоробут. Ити эһиэхэ коллективкытыгар төрдүбүт дьиэтин дии? Төрдүбүт, аха. Сөп итиннэ өссө биирдэ ыйытыахпын баҕарабын ити тус туһунан хайысхалар буоллаа дии. Оттон тус туһунан направление предпринимательство биир гынан баран именно хайысхаларбыт чуть-чуть атыттар. Но дьарыктана дьарыкпыт биир. Холобура, туох-туох баарый? Холобур, ол фонда поддержки предпринимательства диэҥҥэ микрозайм биэрэллэр. Нэһилиэнньэҕэ кредит биэрэбит, онно торгутун мафиясын наһалыйар. Кини үлэлиир. Тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанааччыларга чэпчэтиилээх кредит диэн баар. Уонна кини прямой куоракка холобур республиканскай фонда баар диэн. Ол онно кини докумуон оҥорон биэрэллэр. Докумуон хомуйан прямой кинилэргэ төлөһөр республиканы. Бугай Борис Борисович диэн баар. Кини була Центр поддержки предпринимательства министерство нөҥүө головной эмиэ куоракка баар Седалищева Зоя Афанасьевна диэн. Именно олор бу предпринимателлэр техникаларын баран возмещениеҕа биэрдэхтэринэ бу туттар именно туттар техникаларга оҥорон таһаарар холобур копалка, трактор, холобур оннук техникаларга кинилэр возмещение биэрдэхтэринэ кини онтон хайа эрэ бырыһыанан салаллар. Өскөтүн кредит ылбыт буоллаххына тугу эрэ оборудование кылаһан ол кредит ылан баран ол кредитин бырыһыанын салаллар. Онно хас хайысхалардаахтар, кинилэр хайысхалар эмиэ элбэх. Кини буоллаҕына прямой кинилэри кытта үлэлэһэр. Ону таһынан эмиэ бизнес-инкубаторга биһигини кытта, уонна биһи муниципальнай программабытыгар эмиэ кытта Уонна уонна Корякин Алексей Александрович диэн бар. Кини именно специалист по туризму уонна по торговле диэн. Кини эмиэ туризмынан дьарыктанар, Нам улууһугар билигин сэттэ туристическай баатылардаахпыт. Именно бу Нам улууһа биһиги хаһаайыстыбатын уонна предпринимательство хайысхата буоламмыт биһи холобур промышленнай улуус батахлаппыт дии. Туризмы күүскэ хайыннарыахха диэммит оннук хайысхалаах үлэбитин хаалабыт этим. Оннук хайааммыт биһи бизнес-инкубаторга биһиэхэ үлэлии олорор Ира диэн кыыс баар. Кини улаана бэйэтэ турагентстволаах. Бу холобур нам дьонун сэргэтин бэтин соҕуруу ыытарга, соҕуруу ыытарга турагентстволаах. Ону биһи ол кыыһы көмөлөһүннэрэбит именно внутренний туризм сайыннын диэммит, нам туризма сайыннын диэммит. Холобур биһи дьоммут интернет сайттарыгар игин ыарырҕаталлар, биһи тохпу ол иһин любой киһи киирэн нам улууһун туһунан билиэн баҕардаҕына, онон туризм туһунан именно кладка оҥотторобут киниэхэ уонна услугалар, прямой договордар кини нөҥүө баралларын курдук үлэли хамнаһыытахтаахпыт. Чэ, Алексей Иванович, салайааччы киһи быһыытынан үлэҕэр сүрүн ирдэбиллэриҥ тугуй коллективкар? Тэрилтэҕэр, үлэҕэр? Любой үлэҕэ киһи манна сөпкө сыһыаннаһыыта уонна халыйар үлэҕэ манна син биир туох баар требование дэнэр, туох баар докумуоннар барыта соруктаахтар. Ол соругар сөп түбэһиннэрэн үлэлиэххэ наада, тугу да көтүппэккэ, тугу даҕаны ну, барытын сөпкө бириэмэтигэр оҥорор буоллаххына үлэ ситиһиилээх буолар уонна мин үксүн сөбүлүүрүм диэн тугу хайыыбын саҥа идеялаах уонна саҥа маннык холобур күннээҕинэн олорбокко өссө тугу оҥоруохха сөбүй, өссө тугу иһириэххэ сөбүй диэн сыаллаах-соруктаах үлэлиир дьону сөбүлүүбүн. Холобур күннээҕинэн, конечно, аҕыстан киэһэ 6 чааска диэри үлэлээн туран барар туох даҕаны ситиһиитэ суох үлэ дии саныыбын. Киһи була сатыыр уонна толкуйдуур уонна тугу эрэ саҥаны көрдүүр киһи ситиһиилээх буолар дии саныыбын. Оннук. Онтон биллэн турар салайааччы киһи үгүс бириэмэҕин үлэҕэр аныыр, аныыр былаан дии. Ол да буоллар иллэҥ кэм көһүннэҕинэ хайдах атаараҕыный? Иллэҥ күҥҥэ күннэ мин бэйэм эмиэ общественнай элбэх хайысхалаахпын, улуус мунньаҕын депутатабын, Единая Россия политсоветыгар баарбын, ол иһин общественнай выпускам элбэх. Ну, уонна бу тугу халайабын, Охса Федерациятын нам улууһун кини халайабын. Ону биһи холобур маннык кэн эттэххинэ, эппэсээбиччэ эттэххэ, биһи нам улууһа хаһан даҕаны охсааҕа көрдөрүүтэ суох улуус этибит. Холобур, республика фавориттара Горнай улууһа, Хаҥалас улууһа, Чурапчы, Дьокуускай курдук улахан хамаандалары быйыл Манчаары оонньуутугар баран бараммыт үһүс миэстэ буолбутуттан киэн туттабыт. Ол 2017 сыллаахха Павел Гаврильевич Иванов миигин ыҥыран ылан баран спорт управлениета салайааччыта ол федерацияны халыйар диэбитэ. Саҥа дьыл кэнниттэн бу буолаары турар этэ Манчаары аҕыйах бириэмэ хаалбыта. Павел Гаврильевич Иванов сүүрэн-көтөн кэпсэтэн бараммыт Бурятияттан тренер аҕалбыппыт. Советскай Советскай Союз спордун маастара, хас да төгүллээх Советскай Союз чөмпүйүөнэ Дмитрий Дандарович Навсаранов диэн бэйэтин бириэмэтигэр үчүгэй көрдөрүүлээх спортсмен уонна тренер быһыытынан кинини Бурятияҕа бастатыллар. Ол киһибитин кэпсэтэммит аҕаламмыт билигин иккис сылын Хамаҕатта оскуолатыгар үлэлиир тренер штатыгар. Ол кэлэн баран биһи дьоммутун барытын үөрэтэн хаһан даҕаны үксүлэрбит ол хамаанда састаабыгар ыппыт дьоннор бааллар гынан баран холобур аҕыс киһи кыттыбыт буоллаҕына онтон иккитэ эрэ урук ох саанньын тута сылдьыбыт дьоннор этэ уоннааҕылар бары хаҕалаабыттара. Ону тиэмми биһи үһүс миэстэҕэ тахсаммыт республикаҕа холобур бэйэбит именно ох саа ытааччыларга сенсация оҥорбуппут. Ону бу Аммаҕа бэлэмнэнэ сылдьабыт. Бу Снапетнаида Автохинова кэлэн барбыта биһиэхэ аҕыйах хонуктааҕыта именно кини блочнай ытыыга блочнай охсаанын кэлбит. Кини буоллаҕына бэйэтэ Олимпийскай оонньуулар боруонса призерэ, бэс төгүллээх аан дойду чемпиона уонна Россияны киһи этэрэ барбатылар. Ол кыыс кэлэн биһиэхэ маастар-класс ыытан барбыта. Биһиги ылыммыт ол именно эдэр хайдан эрэ поколениены маннык көҕүлээбит. Ол Снапетнаида Автохинованы ыҥыраммыт көсүүлэргэ сылдьыппыт. Ол курдук МПК студеннарыгар көсүүннэрбит тоҕо МПК-ҕа Нампет кодеһыгар туох арыллыбыта дии спортивно физкультурное отделение ол онно оҕолорго көсүүннэрбит уонна Хамаҕатта орто оскуола орто КСК-ҕа эрчимҥэ мастер-класс ыыппыта. Уонна сөбүлүү көрүҥүм волейбол диэххэ дылы. Волейболу эмиэ сөбүлээн дьарыктанабын уонна волейбол сөбүлүүбүн. Оччотугар бириэмэҥ хайдах аттараҕын оччоҕуна? Бириэмэбин да. Оттон наар аттара сатыыбын сарсыардатын эрдэттэн холобур эрдэттэн иһин дьарыкка сатыыбын. Сылтыаска эрдэттэн аҕыска диэри барыта маннык тоҕо диэххэ киһи бириэмэм суох диэн мин дьон бириэмэтэ суох дииллэрэ Ороҕор сыыһа дии саныыбын киһи бириэмэтин расписаниетын үчүгэйдик оҥордоҕуна киһи бириэмэлээх. Эрдэттэн аҕыска диэри дьарыкка сылдьабын. Аҕыс аҕыс аҥаарга оҕолорбун үс оҕолоохпун, тыыбын оскуолаҕа детсадка илдьэбин. Оттон былааннай кэргэмминээн ол үргүдьү уонна ол аҕыс аҥаарга үлэбитигэр бары талаһан барабыт. Ол оннук аттараммын оннук аттара сатыыбын. Ата киэһэтин киһи бириэмэтэ суох буолар биһи үлэбитигэр маннык хороҕор хойуу бүтэн хаалаҕа иҥин ол иһин киһи успейдаабат. Но бартыгар иһин сылдьа сатыыбын Саха хороҕор кыаллар, хороҕор кыаллыбат диэххэ. Оннук. Сөп. Чэрэ салайааччы киһи буоларын быһыытынан лидер буоллаҕын дии. Салайааччы син биир лидер курдук. Дьэ, үлэһиттэргин ити бары эдэрдэр, бары эдэр коллективка. Дьэ, хайдах туох интэриэһинэн эн кинилэри тутан үлэлэтэн олороҕун? Интересно дьэ. Биһи коллектив бэйэбит үлэлиэхпиттэн ол 2016 сыллаахха бары мунньустан оччолорго үсэтибит. Бу 2016-га үс киһи, 2017-га төрдү буоллахпытча. Аны хайдары үлэлиэхпиттэн, хамсыахпыттан, хайдары бэйэ-бэйэбитэ сразу маннык уосай тыл булан дуу, бэйэ-бэйэбитэ эрэнэн дуу, оннук үлэлэһэн кэлбиппит. Биһи улаҕаны ити этэн аһарбытым курдук үс эр киһи биир кэрэҥ диэххэ сөп. Онтон улаҕаны биһи холобур оннук үлэлиирбитиэхин би коллективка биир төсөмөх баара ордук курдук диэн мин көрөбүн. Тоҕо диэххэ эр киһи токуй хороҕор кини диэнэтэ прямой буолар. Өйүн санаата прямой. Онтон чүөчэ киһи биир өйө санаата бастаан направлениенан токуйдуур. Биһи улаана хас сарсыарда бэйэбитигэр токуйдуубут, үлэбитин ырытабыт. Маннык маннык гыныахтаахпыт, маннык бэйэбит задачаларбытын туруорабыт, уонна төрдүө гынан баран аҕысыммытын ирдиибит. Ата маннык бэйэбит ол үлэ таһынан дьарыктанан буллахпына бэһи бэйэбит ол именно бизнес-куратор иһигэр эмиэ индиир хаҥа дьылларбытын, туохха мероприятиены көтүппэккэ оҥоро сатыыбыт. Киһи аҥардас үлэтин уота оһохтоох индиир киһи дьону-сэргэни түмүөхтээх диэн саныыбын. Бэйэтигэр тулатыгар түмэр уонна чугас ылсар буллаҕына үчүгэйдии мантан кыайыылаах буолар. Холобур, бал предприниматель ыыппыппыт, именно быйыл бу хаҥа дьылга ыыппыппыт, онно наһаа элбэх предприниматель кэлбитэ. Оны кэлэннэр биһини саҕалпыттара уонна үөрдүбүттэрэ. Уонна министрбитин ылбыппыт Антон Александрович Софроновы. Онтуйбутун биһи ыҥырыыбытын быспакка именно оҥоһуллар хайаан да кэлэбин хаҥа дьылгытыгар кыттыыны ылабыт диэн кини хаҥа дьылы кэлэн киэргэппитэ. Оннук хайдар бар кэли ну кэли хуоҕун дуу кэли дуу кэли кэлэрэ эбитэ буоллар диэн тиийэммин оттон билин сыһаммыт сен хан үчүгэй диэн бүгүн мин ол иһин Сибээс тутаҕыт. Сибээс тутабыт. Кини бастаан командировкай министр буолан баран наар биһин көрсүтэҕинэ этэр министр буолан ананан бараммын бастакы командировкам намулук этий диир. Ол иһин иннэ диэн наар кини иннэ диир. Ол иһин буоллаҕына кытаатын үлэлээн диир мин эһиэхэ атын иннэ диир биир үчүгэйдик үлэлээн тахсын диэн эрэнэбин диэн тылын эрэнэбин диэн биһиэхэ задача туруорааччыта ол иһин биһи ол хайдара оттон түспэккэ үчүгэйдик үлэлиэхтээхпит диэн көрүү буолар. Туох бара бар үлэ барыта именно бу төрөөбүт улууспутунан улууһун хайдытын туһугар барыллар. Хас биирдии үлэ күнэ оннук ананар диэххэ. Сөп. Алексей Иванович, эн бэйэҥ көрүүгүнэн бу бэйэ дьыалатынан дьарыктаныыга ыччат өттө тардыһара хайдаҕый? Дьэ, возрастарынан эмиэ арахсара буолуо. Аха. Уонна дьэ, көлүөнэтиттэн эбитэ дуу, эбэтэр киһититтэн эбитэ дуу, сорохтор орто һааска биэһэн саастарыгар тиийэн бараннар биирдэ дьэ иэйиилэрэ уһуктар тугар оҥоруктарын тутуохтарын айахтарын баҕараллар. Сорохтор дьэ итилэриттэн эбитэ буолуо дуо, сорохтор оло эдэр саастарыгар уже ылсан сүүрэн хамнанан киирэн бараллар. Инэн баҕар бэйэм инэн дьарыктанар киһи билиги көрбүтүм буолуо. Мин тыл маннык мунньахтарга да тыл этэрбэр маннык төгүрүк тосхоллорго этэбин. Биһи холобур анализ оҥоробун бэйэбэр бэйэм көрөбүн маннык иһиннэ холобур урук биһи диэххэ дуу бу аҕыйах таһыллааҕыта диэххэ дуу предприниматель атыы эргиэн өттүгэр наар хаастаах ылсан үлэлиир этэ. Билигин нам улууһугар эдэримсик дии саныыбын олох эдэр ыччат дьарыктанан эрэр диэн биһи маннык анализ оҥоробут, мониторинг диэххэ дуу. Мониторинг оҥоробут, тоҕо диэххэ биһиэхэ ити элбэх баҕайы эдэр ыччат холобур маннык пример оҥорор буоллаххына нам булга салайааччылара холобур кинотеатрбыт иһигэр ити Сардаҥа кинотеатр иһигэр атыы турар кыргыттар ити бары эмиэ эдэрдэр тутуунан дьарыктанааччылар бут эмиэ эдэрмсийдилэр услуга оҥорор уолаттарбыт эмиэ эдэрсилэр холобур ити Урсун иин дьулустаах инэлэрдэр, Эверест компания эдэр, Минисо маҕаһыын уолаттара эдэрдэр, Гигабайт уолаттара эдэрдэр. Ол эдэримсийэн эрэ биэһин бырыһыана эдэргэ таҕыста диэн оннук мониторинг гынабыт. Уонна ол биһиэхэ Ассоциация молодых предпринимателей диэн бар. Ол онно биһи эмиэ түмсэн кэпсэтэбит, эдэр өттүбүтүн. Били тоҕо диэххэ билигин кэнники политика эмиэ оннук барда. Милиционер севера иһин оҥороллор диэн ыччаттарга. Ты предприниматель диэн программаҕа эдэрдэр этэр өттүлэрин мунньаллар. Ол онно кыттааччылар биһиэхэ эдэр өттө элбэх диэн сыаналыыбыт. Онон IT-технология ылсаллара бу сотовой ремоннарга компьютер нанотехнология бөххө киирэрдэ. Бу именно маннык современный аппаратураларга эдэр өттө үлэлиир. Ремонугар буоллун, установкатыгар буоллун эдэр өттө үлэлиир. Вот, конечно, астаах өттүлэрбит эмиэ бааллар, ким туттар предпринимателлэрбит биһиэхэ элбэхтэр булади үлэлээн үйэлэрин сааһын тоҕо ылан тоҕон сыларгыттан кып-кыратык хаалан баран билигин атахтарыгар турбут предпринимателлэр элбэхтэр тумус туттар дьонно бу бааллар аастаах сылдьаллар. Ону предпринимательство уонна тыа хаһаайыстыбата иһин биир ИП-лар буолан ИП диэннэр, холобур тыа хаһаайыстыбатын өттүн индивидуальный предприниматель крестьянское фермерское хозяйство диэн буолла оны индивидуальный предприниматель икки атын хайысхатынан баран, ну, осы сүрүннүүр чаһаа индивидуальный предприниматель ахсааны өттүһэнэ диэн үлэлэһэбит. Бу эмиэ биһиэхэ үлэбитигэр семинар буола турар, обучение буолан бүтэн бүттэн эрэр. Бу тыа хаһаайыстыбатыгар граны кытта начинающие семейные фермеры кэлэннэр ысхатылар үөрэтэн бүтэн эрэллэр. Биһиэхэ арка заллаахпыт үлэбитигэр оны постоянно семинардары ыытабыт, именно хайысхабыт предпринимательство өттүгэр диэн холобуртастан да ыытан ыытабыт, бэйэбит даҕаны семинардары ыытабыт. Тоҕо билигин өссө улахан задача турар, тоҕо биһиги улууспутугар труда и занятости населения диэн ол дьону үлэлээх оҥорооһун ыла ыллыбыта. Оттон үлэбитин хамнаспытын бартын ол чэчикинэн ыытыахтаахпыт. Сөп бу бэйэ дьыалатынан дьарыктанааччылар дьарыктана сылдьар бу ИП үксүлэрэ туох ыарахаттары көрсөллөр? Ити боппуруоһугар былаан этэр буоллаххына, бу конечно, билигин харчы үп өттө уонна хаама биһи номулуга минуспут диэн биһи холобур бэйэбит этэрбитинэн Дьокуускай куораттан чугаспыт. Холобур биһиэхэ атыланар табаар барыта Дьокуускай куоракка атылана турар. Онон ким мас билигин уонна хас биирдии дьиэ кэргэн диэххэ дуу бары массыыналаахтар. Ону таптаабыт табаардарын куораттан киирэн атылаһар атылаһаллар буолла дии. Ол биһи холобур ыраах улуус билиэтэ буолла. Биһи предпринимательство түтүгүнэ диэтэ. А так бу именно эн холобур услуга оҥорор эрэ буоллаххына биһиэхэ предпринимательство номулуһугар чэпчэкитик ылыллар. А так атыы өттүгэр ыарахан конечно. А так продукт өттүгэр конечно продукт продукталыыр ол өттүгэр стабильный буолла дии. А так именно бу холобур куораттан дуу, хоҕуруттан дуу хакаастаан ылан баран атылыырга ол ыарахан. Диэхин тоҕо диэхэ билигин грузовой таксиларбыт, боростуой таксиларбыт олор эмиэ предпринимателлэр булааччы. Олор эмиэ услуга оҥоһуллар, ол куоракка киирэн чаас ылан тахсыахтарын сөп наадыйалларын диэххэ. Ол иһин биһиги холобур услуга оҥорооччуларбыт онтон онно ыарахаттары көрсөллөр. А так надзорный орган өттүгэр игин наһаа улахан ыттарыы суох. Барыта этин курдук. Бу дьэ сааттан тутууга уһуох, үлэ уһуох диэн баран дьиэҕэ олорор дьон баар. Баар. Дьэ киһи ити кистэл буолбатах. Кистэл буолбатах. Ити инниктэргэ эн тугу сүбэлиэҥ этэй? Холобур биһи оллаҕына биһиэхэ предприниматель хороҕор кэлээччилэр биһи олороллор быһалаа олоро сатаан бараннар биһиэхэ кэлэн бараннар этэллэр буллаа дьэ биһи предприниматель буолуохпун наада дьиллэр. Оттон биһи ыла кинилэргэ ыарахан өттүн уонна үчүгэй киһини быһааран биэрэбит. Тоҕо диэххэ мээнэ киһини ол мин предприниматель буолуом диэбит киһи мээнэ ол да предприниматель буолбат тоҕо диэххэ онно отчуота, налога, пенсионнай туохтара элбэх былаадьы. Ол иһин норуот онно ыттаран дьэ ол ыстараап бөҕөтүгэр киирэннэр отчуоттарын сатаан туттарбакка эрэй бөҕөнү көрөллөр. Ол иһин буоллаҕына суоттунун ааҕынан көрөн баран предприниматель буолуом диибит. Тоҕо диэххинэ билигин хас да көрүҥ бар господдержка кэннэ именно социальнайга да баар социальнай нөҥүө холобур эн малоимуществоны учуокка турар буоллаххына эн илиҥҥэрэни көмө ылыаххын сөп дии бэйэ дьыаланы тэрини аны именно эн онно ылан бараҥҥын дьиэҕэ үлэлээн оҥорон таһаарыы онтон ити этабын биһикини этабын баһарабыт соцзащитаттан онтон центр занятости бараҕын онно мен конкурстаах онно кыайдаххына дьэ предприниматель буолаҕын оттон биһиэхэ диибит оскотин ол этабы барытын ааһан баран үлэлээн көрөн баран предприниматель буолун диибит. Конечно, ол мээнэ киһи үптээх манна уонна хайысхалаах уонна үчүгэй сыаллаах-соруктаах предприниматель буолан ата ыарахан өттүгэр эмиэ барыта баар, ону барытын быһаарыһаатыбыт. Тоҕо диэтэххинэ киһи предприниматель буолан баран умайбыт өттө элбэх. Ону быһаараатыбыт. Суоттаннааҕынан көрөллөрүгэр. Бу ол курдук уонна улаана биһи үлэбитигэр туох мир подарков диэн маҕаһыын баар. Тыабытыгар именно бу дьиэлэригэр олорор ийэлэр ийэлэр уонна пенсионер бабушкалар холобур дьиэлэригэр үчүгэй оҥоһуктары оҥороллор бэйэлиитинэн диэн уруһуйда буоллуу этин кэбиһэр ну любой оҥоһугу ол оҥоһугу биһи тутаммыт онно атылыыбыт. Ити бэйэҕит тэрилтэҕит иһигэр. Тэрилтэбит иһигэр биир холобур кинигэ харчы хайаан биэрэн кини оҥоһугун биһи атылыыбыт киниттэн бырыһан да баппыт тохтуу. Дьарыктаах оҥороҕут. Кинигэ дохуот Интириэстэрин тардаҕыт. Дохуот киллэрэ сатыыбыт. Дохуот киллэрэргэ диэн оннук үлэлэһээрибит Мира Паникова диэн кыыс дьарыктанар. Ол кини бэйэтэ эмиэ подарка маҕаһыыннаах ол онно иһиннэ бу дьиэлэригэр оҥорор өттүн онно мунньаммыт тутаммыт онно атылыахтаахпыт диэн. Интэриэһинэй. Билим улаана ити биһи улаана иһин биир WhatsApp, Instagram өттүн иһин биир мониторингнабыт. Наһаа үчүгэй оҥоһуктары оҥороллор кыргыттар, ийэлэр, эбээлэр кылынан да буоллун, тугунан да буоллун оҥороллор. Үчүгэй бат оҥороллор только кинилэр били объявление курдук атыылыыллар дьэ. Атаакылар биһи үлэбитигэр эмиэ тутан атыылыыр оннук маҕаһыын оҥордубут. Тоҕо диэтэххинэ көмө буолла кинилэргэ. Маҕаһыынтан Ити хаһааҥҥыттан ити инники Это бу быйылгаттан идея киирдэ оннуккунан дьоммутугар, ну дьоҥҥо көмөлөһүөххэ диэн. Идея киирэн ити Сөп-сөп. Интэриэһинэй таһаа. Чэ, Алексей Иванович, бу кэпсии, кэпсии, бу кэпсии олороргун көрө олороммун, эн олоххор туох девиһи тутуһаҕыный? Мин олохпор да? Бу күннээҕигэр холобура киһи да турда дии бүгүн чэ оннук оннук наадалаахпын оннук ол киһини көрсүөхтээхпин бу киһини көрсүөхтээхпин уларыппакка халбарыппакка сотон кэбиспэккэ сыллаах-соруктаах үлэлиэхтээн дьэ. Аһаа, ол сыллаах-соруктаах киһи син биир олоҕор туора маннык девизтээх бу сана киһиэхэ бэйэтигэр. Оннук Оннук хас били киһиэхэ маннык девизтээх табыллаа дьэ. Мин киэһэ утуйар атым утуйуом дэннэ биир хасым күмүн былааннанабын. Тоҕо диэххинэ дьон дьоҥҥо этэн бараҥын бачча чааска тиийэм диэн баран кэлбэтэххинэ куһаҕан булаа дьэ. Оннук гынар Дьон бириэмэтин Халайааччылар өттүттэн уонна киһи өттүттэн куһаҕан быһыылла дьэ. Онон оннук гыммаккабын бэйэм киэһээҥҥи хаскынаан күммүн оҥостобун былаанын. Манна дьатаахпын, манна дьаттаахпын. Бириэмэҕин аттараҕын. Бириэмэбин аттарабын, саатылыыбын. Мин этэн ааспын курдук үс оҕолоохпун. Ол дьиэ кэргэним ааттыын ол аҕа киһи быһыытынан үксүн биир дьиэ кэргэним туһугар үлэлиим хамныым үлэлиир. Бу оҕолорум туруктаах буолалларыгар, дьиэ кэргэним туруктаах буоларыгар, онно үлэлиим хамныым. Уонна Оҕолорум кыралар. Улахан улахан кыһым тохсус кылаас, кыра кыһым иккис, уолум саат. Соҕотох буолда. Соҕотох буолла. Дьэ, уол оҕону кытаанахтык иитиэххэ наада дииллэр. Биһи Эн ити этиигэ туох Мин сөбүлэһэбин, сис бырыһан сөбүлэһэбин биһи уолбутун кыра уолбутун кыра диэн атаахтаппаппыт, барытыгар илдьэ сылдьыһатыбыт. Бэйэм булка илдьэ сылдьабын кыра эрдэҕиттэн. Биһи сылдьыһар, постоянно илдьэ сылдьабын, соһобун. Уонна бу бастакы кылааска бардаҕына араас спорка бараары бэлэмниин бэлэм сылдьар. Оттон кыра эрдэҕиттэн хайыыбын, настройкалыыбын. Оттон былааны бу араас сиэксийэ биэриэхтээхпин. Основной тренердэргэ кэтэстэн олоробун. Биир уолбаччыны Гаска Дмитрийгэ биэриэхпин баҕарабын кикбоксинга. Дмитрийгэ тиийэн кэпсэппитим, Валентиновичтыын аны бастакы кылааска барда сахалаар диэбит. Кикбоксинга биэриэхтээхпин. Уол бэйэтэ сөбүлүүр, сөбүлэспитэ. Кыра да буоллар иһин кэпсэтэбит. Уол уолбунаан эр киһи курдук кэпсэтээхтибин, кыра да маннык маннык тоҕо диэхэ кини икки эдьиийдээх булар Ол мин көрдөхпүнэ эрэ хайым диэммин эр киһи иһин биир вниманиетын, аҕа киһи вниманиетын биэриэхтээх, такайаммын, кытандаҕыттан такайаатыыбын. Онтон ол тустууга бараан дуу, кикбоксиҥҥа бараан дуу диэн бэйэтиттэн талларбытым. Аны кикбоксиҥҥа барабын диэн талбыта, онтуйбута барыахтаахпын бастакы кылааска. Конечно, ийэбит Утарар. Утарар. Оттон оҕото оҕоло булааччы. Оннук. Оттон биир өттүнэн. чөл олох, спорт. Иккиһинэн ханна даҕаны тиийдэҕинэ бэйэтигэр көмүскэл буолар буоллай. Дьону охсо түбэһит сылдьар буолбатах. Мин именно оннук бэйэтин туругар, ис туругар диэммин эр киһи эр киһи иһин биир бэйэтин кыанар, бэйэтин хайыр именно ол дьону эчэтэр диэн буолбакка бэйэтигэр диэн тоҕо дьахта бу кэнники бириэмэлэргэ именно бу силовой структуралар өттүлэрэ ити Владимир Владимирович Путин да буоллун, Шойгу да буоллун политикатыгар именно оборона өттө, это холобур полиция өттө, МЧС өттө наһаа хайынна дьэ. Ол диэн холобур кэнники бэйэтин үөрэҕин бүтэрэн баран талыы ылла. Мин кини именно ол военный да буол диэбэппин, милиция да буол диэбэппин, МЧС да буол кэнники бэйэтэ үлэтигэр киирдэҕинэ холобур ону талар эбэтэр именно маннык үлэлиэм диэтэҕинэ иһин биир кэнники наада буолуо дии саныыбын. Мин бэйэм волейболу сөбүлүүр, охсааны сөбүлүүр буоламмын оннукка да үөрэхпин сөп. Гынан баран уол бэйэтэ талыаҕа. Бастаан оннукка сылдьыаҕа, добровольно көрүөҕэ, онтон бэйэтэ улааттаҕына иһин биир киһи бэйэтэ били оҕо эрдэҕиттэн бэйэтин сүнньүн булаһарыгар өр баҕайы. Любой киһи бэйэтин сүнньүн манна үлэлээн көрөр, онно үлэлээн көрөр, маны дьарыгыран көрөр. Бэйэтин көрдөнөр. Бэйэтин өр баа көрдөнөр. Ол иһин били ким бир көрдөнөрүгэр үчүгэй буоллум диэммин мин кинини араас ол спортсмен буолуо диэбэппин мин киниэхэ именно били бэйэтин хайыннарыытыгар биэрэбин этин этин хайыннарыытыгар биэрэбин оттон бэйэтин сүнньүн талан буллахына онон барыа диэттэн ылыыбын. Алексей Иванович чэки олордоҕуна төһө баҕар кэпсэтэ олорор курдук. Чэрэ үлэҕэр олох ситиһиилээхтик үчүгэйдик баран иһэр инникитигэр туора былаан баар. Кистэл буолбатах буоллаҕына чэ аһаҕастык этиэххин сөп, онтон итэҕэйэр буоллаххына кистэл буоллаҕына оттон чэ бэйэм былаан. Мин иннибэр былаанардаахпын биһиэхэ буоллаҕына именно ити этэн ааспытым курдук биһини бизнес кубаатарбыт иккитээстээх үчүгэй бадьыах олоробут, кырыһабыт баһардын дьиэ олоробут. Ону услуга оҥоробут. Мин була туохха баҕарабын дьэ именно производственнай маннык класстар туттарыахпын үлэҕэ киллэртэриэхпин баҕарабын. Именно биһи производственниктар бу холобур металлотерапия оҥорооччулар, түннүк оҥорооччулар, бетон оҥорооччулар, сварщик уолаттар эмиэ оннук чэпчэтиилээх бизнес-квартал курдук гынан баран только производственный сыах үлэлииллэр уон холобур уон предприниматель түҥэтэбит онно киирэннэр үлэлииллэр холобур мин нам киһитэ нам олохтооҕо тиийэммин куораттан атыласпаккабын онтон тиийэммин атылаһарбар кыаната холобур куораты да чэпчэки буллаҕына мин доставкатыгар сүүйэбин тоҕо диэтэххэ барыта биир сиргэ оҥоһулла турар оннук производственный сыах тутуллан киирэр эбитэ буоллар диэн мин баҕанаалаах үлэбитин направлениетын биир сүнньэ ол ону үлэлэһээччибит он үлэ миэстэтэ тахсайта уонна туох дьон үлэлээх да буолар уонна дьоҥҥо нэһилиэнньэҕэ даҕаны үчүгэй буолуо этэ диэн тоҕо диэтэххэ кэнники бириэмэҕэ анализтаан көрдөххө мониторинг гыннахха оҥоһуга тэтимнээхтик хайдар тутуу бөҕөтө барар биһи дьоммуттан биһи предпринимателлэрбиттэн да тылыһыта булан булан куораттан эрэ баккалар диэн оннук сыл задача билиҥҥи бу күн бу кэлэр сылларга сыл задача оннук көтөр. Истэргэ олус үчүгэй. Алексей Иванович, сөрү бу кэпсэтиибит түмүгэр бу түгэнинэн туһанаҥҥын эн истээччилэргэ даҕаны, көрөөччүлэргэ даҕаны баҕа санааҥ. Мин баҕа санаам именно үһү эрэ туһунан буолбакка, чэ тус бэйэн олоххо этэр буоллаххына бу кэлэн эр эр дьону бырааһынньыктарыахтаахчы. Аҕа дойду көмүс түгэнинэн туһанаммын аҕа дойду көмүскээччилэргэ бу именно армия сылдьыбыт уолаттарга эр дьоҥҥо барыларыгар номоһун дьонугар туруктаах буолууну, доруобуйаны баҕарабын. Аны армияҕа дьон буолбакка, блин, оскуола оҕолоругар уолаттарга эр киһиэхэ барытыгар диэххэ дии, тоҕо диэххэ иһин биир кинилэр иһин биир дойдуларын көмүскүөхтэрэ диэн улаатан баран иһин биир эмиэ бараннар сулууспалыахтара. Эр киһи барыта иһин биир патриот буолар дии саныыбын. Ол иһин туох баар эр дьону барытын бүтэрэн иһэр. Эр дьоннор күннэринэн аҕа дойду көмүскээччилэр күннэринэн баҕана уонна туох буолан кэллилэр. Кыайыыны-хотууну чыпчааллары уонна кэрэ аҥаардарга кулун тутар аҕыс күнүнэн аан дойду дьахталлар күннэринэн түгэнинэн туһанан эмиэ эҕэрдэбин тиэрдэбин. Сөп, махтал буолуохтун. Алексей Иванович, бу инникитигэр бу эһиги үлэҕит-хамнаскыт өссө даҕаны ситиһиилээх буоллун, ситиһии сиэттиһэ сырыттын. Ханнык? Наҕараадалар кэлэ турдуннар, дьон алгыс үтүө тыллара эһиэхэ кэлэ турдун. Эн дьиэ кэргэҥҥэр иллээх-эйэлээх уһун дьоллоох олоҕу уонна истиҥ кэпсэтиибитигэр ыҥырыыбытын ылынан бу маннык истиҥ кэпсэтиибитигэр махталбытын тиэрдэбит, этэҥҥэ буоларгытыгар баҕарабыт. Эһиэхэ мин улахан махталы, үлэҕэ-хамнаска ситиһиилээх буоллун. Махтал. Өрө куттаах истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит, бүгүн күҥҥэ биһиэхэ олус интэриэһинэй дьарыктаах, элбэх кэпсээннээх ыалдьыппыт, бизнес-инкубатор салайааччыта, директора Алексей Иванович Винокуров ыалдьыттаата.